Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Daithor area ta Rongker apartment bite autopen procession kapate thang asai kedengpo. Ar koi ni phai ke thom ning kansuri hinira inkoi raphi lakha inkora trok dua bargri MSC constituency angkang Daithor Daihuri Indigenous Youth Committee DDIYC lapen hanboka hemphu mukrang aro atumpen chilang pet chipate pipon si Rongker apartment pate thang mate bite auto procession asai kedengpo. Lason si aron barim ke kroi atum Daithor area pen Rongker apartment bite auto pachijengpon mate procession ajai me kedengpon bangso ajai me kedengpon along ada por phainar kepra ajitim apor Roben Han sepensi bongchin arnam tami puponlo lapen ki bongchin arnam ki putami mesen pusi kurusar Roben Han sepen thanpon Lapen labangso bite auto procession ajai mek along kachitong dun laki Han boka hemphu mukrang aro president Dilip Hanse kurusar Roben Hanse Daithor Daihuri Indigenous Youth Committee advisor DDIYC amoron terang lapen rong asara tumpen chenglok penang an hemphu mukrang ke kroi arada tumpen aron barim ke kroi arada tumpen penang an chitong dun Lapen bangso bite auto procession kedam along RD pidun lapen ki non kewangchi aron barim chingrum amai pi along kachetong dun chia phanta chisik chidang ponbomlo lapen ki labangso bite auto procession kedam adim lake Daithor longbong khat ke kang adong sar the kathar thedong rongbong khat ang jok terang arong an humri damsi kapache thang asai dengpo Lapen ke mesen mi etpen pachun pon long lo pusi rada tumpen than pon rinti. News report Karbi Anglong News Channel. Kardom. Karbi arat on fastame engkan kimila pen rongkera kardom pajir lo kardom. Ase hok lo pini nitum ladak Daithor Daihuri angkang pi along. Nitum Daithor Daihuri Indigenous Youth Committee la pen. Hemphu mukrang adorbar Daithor aru la songni pen selang persi rongkera parman kapache thang ye fan pini bite rally mate utu gari la pen bite kapache jeng ye fan sin nitum pini ladak ke barji fanji sigik lo lasi kado hasame rongker claim meda me hirjume lapen singkan ki mi claim meda me hirjume e pajir je fansi ni tum non e barik lo kado oi kita mu engke aku hoda pen ni kita mu de video emang lah ada kan sabe bisa Monit achithe lake hun milan ason pinido pinap awi Sonsi dua bargri lakhain ko retro constituency ke parlo dolamara ahithia dung het kedo inut khayanok be KLN LF asong japo Daniel terang mate merapan kedamtang mati jong ni phai inkoranar kep ningkan suri hinira inkora ke thom arni men ke sodet pen ilitum kedo apir thepen chi obupsi halloween adim sangtet chu endam etlo lapen pini anke jo thom ni thom an letanglo la si pini monduli asor lapen KLN LF asongja claim rapet atumpen karlitang Daniel terang ajar po lapen adon arapatum chingrum si arnamalong pen hirjume kelong japhan girja dolo lapen karlitang Daniel terang kapamotekang asomar bangkethom lapen achoratum hem isita sonsuri kisung ke boypen ke jok kelong japhan Arnam hirjume hang pidunlo
lapen don rap monduli asor lapen lapu kisung ke phowek abang phuatuma phan sarkar pen ke rap pi pajirjima laklarda kachini chia phan pherang ke pen abarim KLN LF asongalong ke claim inut abang phu reject dera phan karjua hut pherang ke thengno kaning jk KLN LF along inut karlitang Daniel terang aphan sarkar pen kilong nang chiatang ka ansitame kapalong lok chia phan bor ipon po lapen nilitum sitame un an ka cherap dun popusi pherang ke athengno ningje pon inut intangkring mate inut ideology ke thip nilitum resimong rang kache songa long nilapin po panilitum chipang bono bangke ningduk pilo nilitum na porpe langli chor la pen langli sumar lang atom pini bihek ba bikar harta jom hek apor pen langli tekang nasi lalo ke bang jilang apora ni hud bangke ajar apora ni tuma kerap alang temhan cerap situ dunji tapen ke gomen hin ben pipi ma warsai mate PPC kilong malahaya warsai an sila men ditum long tanpa cini pen along itu manda kapiso sodo pada long temhan sitami keron pon ke bakpon na bangke ditum doji tapen ke lahano jarang teman puji bangke long sumar bang thom do pot long sumar bang thom pan dana panikan ako lapen ke bang jilang apora ni hustami to thak pameka pen kedon long pansi ni ditum do ke kami long ditum han anamar ni kedo we pan tame do pen anamar de hejimin tum hang pilo tante sala pension pini ke longji la puson domal so pension la puson ke ave sidame stipend honili tum do stipend ciklo jon long sulit rok gomeno binja gomeno sama tumili tum abarim KLNLF atau manil tu mana ipido ala ciklo jon long sulit rok la so abangke gomena polisi ko an ma kedo an ciklo ko anan kana di mahala bang long gomji apenan parta ni tuhan gomena tum fixed deposit la lakli bangso alo mate check na ipido ala so checks tame mature lo pulo telang tulong ipo kasi death certificate kedo ko selampen gomen no patlang nam pala pen mo aporat nang lelo te mature lo pulo la haya saita long dunji lapen lapu karlitang Daniel terang achor lun sepi kache teron pi pensitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen team Karbi Anglong aphan kachuning ripon ke non o somar bangke thom ke choki jon lapen lokapacharli chi aphan nilitum aphan nang engine sora pini isonbak kirengchi awarsai nilipi vek thapusi chuning ri padupon tangte pherang ke thengno kaning jalam arju sinang Dua Barguri pen Edvarson Crow report Karbi Anglong News Channel. Nilihin pe kali jiran tu kalau lo je kidam ju kecilar bangke cila lo la sila kering pun sama bangke thom Korea la tini nili nono bangke kasik sak mane isi kila lo sama kita cari mane kecali yang deng non si akleng bahini bangke sirke bang de lepas lagi bi bang liang dengan adalah bang so somar pani di pacali ji bang sini ji Karbi Anglong mate Karbi kilo betul kiding atau apa mate song klaim rapet jurpo jurpi kiding atau apa lepas mate Karbi Anglong cari itu tu Karbi Anglong kansel cari tim Karbi Anglong apan sambil ni kecil ni lah lo kita muka yang semar banget kau apan kita cari awar saya ini sembak alale tu pen leki rap long te pos ni hidup tapi alale tu nang rap vek ji po bang ni hidup ati tabang so semar non si ata ta avila la sila kita cari pen kado kawe hem du samini tu thang ta avila no mate sila kado avila no cerap dun po la pen Arna mardi ala lang tumay herjumi pen mate arna herjumi pen nang cerap dun tu sini ni hidup tapi cuka cening kang tung ke lahen lo Sure. Karbi Anglong Autonomous Council Richard Tok BEM pen Karbi Aron Bari maphan Rong Care aphan ning kemi pen kirap kapajerdun
Duabarguri, Lakhain Koratro constituency Aradapan Nonangkileji Aron Barim, Karbi Aron Atengpen, Ningkan Kimi Katalonji Arniapan, Duabarguri Laka, Inkoratro constituency education EM Richard Tokbi Ahinpen, Ning Kemipen, Arong Tin Mati, Karbi Aron Barimapan, Pini Puisa Kerap Kapajerpo. Lapen lapu Aron Barim Nimrokom Kirim Atumpen Sitami Ning Aklongpen Education EM Richard Tokbiapan Kachuro Pajirpon Lapen Duabargri Constituency VDC Chairman Sar Koirong Par Lapen Town Committee Chairman Mongol Singh Terang Labang Hiniapan Sitami Kachuro Pajirpon Lapen Education EM Richard Tokbi Lake Adhorom Tin Apan Sitami Kirap Kapajirpon Abang Pulo Lapen non kileji hemphulo khimon adhorom aphan sitame porop ahut ke kirap kapajir dunji puta EM Richard Tokbipen VDC chairman aphan birta nang pali Lapen harlong chuhu adhorom aphan sitame kirap pajir pon popusi pini VDC chairman Sar Koirong Parpen Than Pachini pon Lapen VDC chairman Ahin Pen sitame education EM Richard Tokbi aphan ning aklongpen kachuro pajir pon Duabargri Pen Edwardson Crow Report Karbi Anglong News Channel. Ningkimi pen dan hisap si arong kertin tunghan di pajir pondo siladak Duabargri long stame la chorti chupiyo tum doana tumhan sitame alang lihin pen nason si anengkan wang ta pon bom lo pen pining de thotta nason si alang li niliphanak pin khatsi alang li la bakso tangka akyong bugi kali ta dana hisap alang li arnamarni hirjume ke hanglong rapet diphansi alang li sirap chitudun si pinida penangana bang putung chitong lo lapen la son taxi alang li hin pen ke matha pondu thulang Ilitum kacing hona EM sa Richard Tokbi education EM ahin pensi arong tin la aron bari matum phan keme arong aning kanwang son thak thak si pining thota mane tangka hedi ki rong kera farman ki rapajit pot VDC chairman la pen town committee chairman la hai hui atum akirap ajok pen hedi ini nilitum hanadon arong tin phan sitame pi pachitang pon lo pining
Pini abirta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi